Jajan terus, jajan terus, jajan terus. Halo teman-teman, di video kali ini Icut mau jajan jajan apa itu? Sosis Kenzeler. Sini mau buka ya. Ini rasa apa? Keju. Kenzeler singles keju. Udah. Beli. Enak. Beli. Makan yang gede. Apa sih? Ya banget. Endul. Aku mau beli pizza. Enak tuh, mana enak? Makan. Jajan terus, jajan terus, jajan terus.